bexhamlisana ukufumana amanzi. Sele iyinto epha kunyaka abahlali bequbisana nokushokoxa kwamanzi apha eQumrha. Kwelinye icala izitalato zinevumba elinganyamezelekiyo nanjengoko ilindle liqhuba. Oku kubangelwa ziziseko ezingekho semgangathweni. Andiqondi mba ndingavota ngoba kaloku obugxwayi basikubo bunzima. Ndithe ndaphuma amaqhuma njengoba ndibona nje nomzimba allergic ne-exfaction kunzima yileli lindle. Water Iindaba kulapho amalungelo Amathole okwenza amanzi anobuyiselwa back apha ku-Great Khai municipality. Abanye abahlali basebenzisa oku njengethuba lokwenza ingeniso. So they need here in eQumrha of water. So I thought to myself, I'm here and not working. So I tried to work hard to fetch water for those who don't have, even myself. uMaspala iAmathole ubongoza abahlali ukuba mabayeke ukuzikhelela amanzi kwipitsi lamanzi kuba oku kuyingozi. Kwaye uthi uyiqwalasele le miba ijongene nabahlali. Neziseko zingundoqo ezidala zingunobangela. Into siyenzayo phayana kwindawo yaseQumrha kukuba ngaba silungise upipe okanye sifake upipe omtsha kuba upipe wethu okhoyo phayana uyagqabhuka okokoko kuba emdala. Abahlali bagrogrise ngokubamba uqhankqalazo ukuba lo mba akasonjululwa. Abongile Yankisi kwiindaba zeSABC ndiseQumrha.